Tɛdi malɛ, malɛ. Yɛn malɛ, malɛ yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ bi wek kɛ ben tɔ. Mani ram dɔ̱ŋ bi message bi wek jɛ. Ni walɛ kɛn dɔ̱ŋ keri jɛ tɛmɛ, malɛ kɛ cäŋ däär. Malɛ kɛ run waŋ. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, kiɛ malɛ kɛ wäär. Cä yɛ ner yɛn diaal gua̱a̱thnikun. Thaban ɛn nyɔa yɛ jek kɛ message mi cɛ cɛ. Kä message mɛ wee kä yɛn Nuääri diaal. Kä tɛk kɛ gua̱a̱th area ni ti dɔ̱ŋ bä ta̱c ɛmääth. Kä gua̱a̱th area ni tɔrɔ mɛ bä kɛ ta̱c ɛ. Ciɛ kui̱ mɛ wä kä Bentiu kɛnɛ kɔn garɛ kɔn tekä East. Min bä ta̱c kɛ kɛ bä ku kɔn lar puɔ̱nydɛ. Biɛ cu lar nɛ kɔn diaal bä kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ di cop. Nɛy di kɔ̱kiɛn cakɔ bakɔ mal guamɛ. Thaban situation wɛ kɛ very tense lɔŋ. Jubɛ tämɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c. Jubɛ cɛ tekä serious situation tämɛ te ruac thokdan. As we speak, Jubɛ jakä serious situation because ca ŋa̱c kɛn tämɛ kɛn gari Jubɛ. Ɛ ɣöö mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ ɛ very serious. It's not a joke. Kä ɣöö ca lar ɣöö enough is enough now. Ca understand. Ci mɛ kunɛ la lär yɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti nuɔɔmɛ. Mi cuali nɛy ti tekä Jubɛ ti. Cikɛ nɛy ti malɛ ti ri ci ŋa̱ wä kɛ mal ci ca bi liŋ kɛn. But now ci kɛn ku pay understand ɣöö ɛn ta̱a̱ kukɛ play kɛ na. Ca ku pay lo̱ now ɛn tämɛ. Because of that, tämɛ ka kä serious mobilization. Min kuay lɛ go̱r ɣöö tɛt malɛ puɔy, malɛ. Min kuay lɛ lar ɣöö nɛnɛ tämɛ kɔn Nuääri tɛth lɔaac mi di̱i̱t bä kä min cä nɛn kä dhɔɔl kä Bul, kä min nanɛ cä nɛn kä dhɔɔl kä Lɛr. Garɛ nɛmɛ ciɛ jɛn ɛ kun ɛ yɛl ɛ challenge kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ kun ɛ yɛl ɛ challenge kɛ jɛ. Yɛn dholi Bul ti kɔn cia rɔ̱dun jiɛc. Yes, la nɛy la ruac i̱ ɣöö Pul Ja̱ŋ, Pul Ja̱ŋ. Garɛ ɣöö ɛ diet danɛ. Ciɛ ɣöö wec Bul mi nani thilɛ wuni. But ɛ tämɛ cär mi jɛn diet ɛ te nhiam. Cär kɛ ta̱a̱ ɛ tekɛ Matip. Kä tekɛ Gatdet. Ku la wä diet mi cɛ kui̱ wä ɛn dhɔr, ɛn dhɔr kɛɛliw. Dee tëkdɛ, dee te tetdɛ. Ma ɛn a wäni kɛn kɛ wä. Wäni kɛn kɛ wä nhiam. Wäni kɛn kɛ wä nhiam. Ci yɛn dhɔl kɔn cia thumäni cia kɛ cuŋ nhial. Kä Mayɔm. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ yɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ yɛn ɛmɔ. Yɛn dhɔl kɔn cia thumäni cia kɛ cuŋ nhial kä Lɛr. But this is what we want. Tämɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa jɛn ɛn. Tämɛ Wulony ci mɔ cia liŋ kä social media ciɛ kac. Cɛ wä kä Bar Gɛdhal ɛ puc kɛ Wulony ca rɔ bɛ mat ni kɛnɛ Puɔl Nam. Kɛnɛ ti ci bɛ jal kɛɛl. Mëë dan Wulony ca kɛ dhamanɛ ca Puɔl Nam ca woc ni Wulony ca ben woc kä picture. But mëë ci Puɔl Nam mëë cɛ ben, Wulony ca ben nyɔk kɛ lɛ kä picture. Ɛn tämɛ, ɛ jɛ ram lɛ mobilization ɛlɔ̱ŋ. Tɛkɛ dee mi anöŋ ni. Dee mɔ ŋa̱c jɛ wä bɛ däk piny däärä. Lakin cuɔnɛ ŋäth wä dee mɔ bɛ däk piny däärä. Tämɛ ka kä serious mobilization. Ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa wä mëë ca wä däk wanɛ mɛ kä Pajut. Thil mi dee jɛ leny, lakin kuan tɛr wɛ mi lɛ dee lɔŋ. Tämɛ kɛn all asset ko ŋäc kɛnɛ ci kɛnɛ ŋa̱c wä bikɛ lose. Raan mi ŋäc yɛ wä bi lose, ŋäc kɔnɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni. Jubɛ cɛ ŋa̱c wä one, two, three. Thilɛ Kuoth kac jɛ. Jubɛ is on the verge of losing. Now go̱o̱r kɛn wä ba suicide ba la̱t. Kä ram mi ba jiäwä wa lät kɛn suicide. Bi kɛn a go̱o̱r wä ram ba mal jiäk thia̱k ba nä to the maximum. But this is something that we don't care. Okay? But cuɔrɛ gäi. Ci yɛn Nuääri, ram mi guic jɛ, ci ɛn Galuk, I don't care wä ba lar i̱ kam na kɛ Ja̱a̱ŋ wala, I don't give a damn. Reality ba dhil lar. Nɛy ti wa mobilize kä Bentiu cikɛ Nuääri. Okay? Ram mi ŋot la te lɔcdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ inɛ mɛ dɔ̱ŋ ɛ IO. No. Ɣän Galuk mi ta̱a̱mɛ, Mɛ cä rɔɔdä mät kɛ gua̱a̱mɛ. Ciɛ ɣän raan a i̱ ɣöö. Lakin jalä kɛ kɛɛl. Okay? Jalä kɛ kɛɛl. Kä bä jal kɛɛl kɛ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ. Ciɛ yɛn group ni kɔ̱kiɛn min kualɛ gɔ̱r nɔmɔ ɣöö nɛmɛ ɛ message mi wä kä yɛn diaal yɛn Nuääri diaal. Ji̱n group ɛ ti thi̱n ɔ. Liɛŋɛ ruac mi latdä gɔaa. Mi ti kɛɛl kɛ ayɛ group ɛ ti thi̱n ɔ. Mi wac wä jiök kɛn ɛ kɔn ci nɛy rɛ go̱r wä bi nɛy rɔ mat Gatwec Duel. Ɛ ci nɛy rɛ go̱r wä bi nɛy rɔ mat Cuɔl Gäkä. Ɛ ci nɛy go̱r wä bi nɛy rɔ mat Duet Tut. Ɛ ci nɛy go̱r wä bi nɛy rɔ mat ŋa ram ɔ wä rɔ kä jɛ. Ko ram ɔ thilɛ mal Nuäärä mi go̱r ɔ kä jɛ. Bia kä ka̱m yio̱o̱kun kä ci kɛn ɛ go̱r ɛ wä bi ba rɔ mat kɛ gaat Nuäärä kɔ̱kiɛn. I don't like that. Kɔn mi li̱w kɔn ɛn tämɛ mɛ ciɛ mɛ pay kɛ li̱w kä malɛ ca telephone ɛ yɔt. Mi wɛ lɛl yɔ bia lar ko network dɔ wanɛ mɛ jiɛkɛ. Ji̱n yɛn nɛmɛ message mɛ wɛ kä yɛn supporter. Yɛn supporter liɛŋ jɛ ko yɛn gaat Nuääri tɛ nɛy ti ca lɔcdiɛn dual, which is a cuɔ̱ŋ. Cɛ dee mɛ lar wä duer mi cɛ lɔcdu luaŋni wän. A tɛkɛ group nɛni da̱a̱ rɛw ti ci wä support. That's okay. But group a ti thi̱n ɔ thiec kɛ ji̱n. Ci rɔ mat Galuk thiec kɛ ji̱n. Ɛŋu pen ji̱ wä bi rɔ mat Duet Tut ɔ thiec kɛ ji̱n. Ɛŋu pen kɛ wä bi rɔ mat Cuɔl Gäkä thiec kɛ ji̱n. Ɛŋu pen kɛ pen wä bi na rɔ mat Gatwec Duel ɔ. Mi wee wä lar i̱ Gatwec Duel lo̱c jɛ ba wä thiec nɛ kɛ ji̱n Gatwec Duel ɛŋu lo̱c wä mi di rɔɔd Duet Tut, ɛŋu lo̱c wä mi di rɔɔd ŋa. Ciɛ jɛn. Ko tämɛ gua̱n tɛɛr cɛ rɔɔd mat ga̱rɛ. Kɔn supporter i̱ raan rɔɔd ca guiy wä ji̱n dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ luaŋ. No. Ko group ku support ɔ. Bumɛ ko ku support. Mi ci support group mɔ dee buɔ̱m kɛ lɛ ŋu. The goal wä bi na dee dhil mat now. Ko ci gua̱n tɛɛr cɛ rɔɔd mat now. Gua̱n tɛɛr ka thol ɛnɛ ti diaal thol kɛ mɛni nyin Nuääri kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Ɛŋu bi kɔn kul pen wä banɛ jal kɛɛl. Nɔmɔ la thiec ram nan ku support. Tämɛ kɔn te nɛy kɛ more information than you, than mi ŋäci. A cakɔ dee luäŋni kɛ kɛ lat wä ja teti nɛ cia ikɛ wäär cäŋ ni ran ci ran cäŋ ni waŋni ciɛ dee kum. Ko gua̱n nan jak nɛ information ni thin. Yes, ŋa̱c jɛ ti kɛ more information. But bia ŋa̱c gɔaa wä nɛ gua̱n tɛɛr rial cɛ rial rɔɔdɛ kɛn tämɛ ja kɛ mission mi bɛ suicide bɛ lat kɛ jɛ. Ja kɛ mission kɛ wä go̱rɛ wä bɛ suicide bɛ lat. Tämɛ ji̱n ji̱ ramɛ mɛ ti kɛ group mi ku support mi la käm yio̱w bɛ ben kä ji̱ bɛ i̱ bi jiök ɛn go̱rɛ yio̱w kɛ banɛ mɛ wä lɛl ɛn kiɛ ku support ni kɛ moral. Ci mɔ yio̱w go̱rɛ wä ji̱n biɛ thiec wä ɛŋu pen ji̱ kɛl kɛ tämɛ ci te na rɛy ko̱r. Ɛn group ɛ te ŋak thi̱n cia ku reach out ni. Mi wä ji̱ wä jiök yiɛ ca kɔ reach out biɛ thiec kä cikɛ weti. Mɛ cɛ nɛn cia jäl kɛɛl. Ɣän cäŋ ɛmɛ cä ruac kɛ gar ko yɛn ɛ ji̱n cu rɔɔdu guiy wee ciɛ ji̱n ŋa̱t däŋ. Ruac kɛ kɔn ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛ ɣän ɛ cäŋ ciɛ bi la la ɣän ɛ tämɛ ciɛ dho̱o̱li dɔak dee kɛ la̱r tɛ̈th lɔaac kɛ rɔ ko ɣän cä kɛ challenge. Ko cä kɛ jiök yɛn dɔk ci Riɛk Macar cɛ dee tekɛ thiec ji̱n kä ŋɔ̱a̱ŋ ɛn a bia bɛr mi lual, I mean, kum lual mi jiɛ jiɛ bia la ɣöö ni kun. Yɛn dɔk. Ma banɛ rɔ challenge as a gaat kuɛ len. Banɛ rɔ challenge wä ji̱n ŋa̱ mɛ lɛl mɛ jiɛkɛ. Ɛ te mi ca thar ma, I mean, mi ca thok ma cuɔ̱k nhial wä kɔn ci nɛ wur mɛ te kum lual ci nɛ go̱r kɔn. Pä mi lar yɛ gua̱n tɛɛr cɔr rial kä. Ɛn te mɛ te ruac thokdan. Ci kɛn lar wä ba ko̱r mi di̱i̱t ba nyɔk käp rɛy Nuäärä. Wä lony jathin, ŋa̱ jathin, ŋa̱ jathin. Okay, if that is the case, go̱r wä bi rɔ rial kä Jubɛ a lɛ dɛ nɔ. Ɛ pɛlɛ cuɔrɛ kɔla thi ɛ ci na pɛ wä ni walɛ ɛ ja teri nɔ ɛ kä cu ca ruac thin nɔ. Ciɛ lɛ du. Jubɛ tämɛ ja ka under threat mɛ te ruac thokdan tämɛ. Bi na cop thin kɛ 10 year from now, bi na cop run, bi na cop ciɛ lɛ du. Cu ya diɛ thin. Cu diɛ thin wee Jubɛ cum na thin whether Salva Kiir cɛ lose already. Whether no jɛ kan lo jɛ cɛ lose already. It's just a matter of time. Mi cuali dictators. Ŋäc yɛn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tiɛt ɛ tha̱a̱ŋ ni ti kɔn ilɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ la dictator la kuɛ lose. Ram mi dictator ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wee cɛ lose, cɛ lose. Min ci duɔth kärɔadɛ wee ca wee Jubɛ i̱ Salva Kiir ja wunɛ. Either ca ni or ɛ i̱ wan tämɛ wa ja ni kä Saudi Arabia. Jɛn ci duɔth kärɔadɛ ɛn tämɛ. Min ci duɔth kä wee kärɔadɛ. Ci duɔth ni wee Salva Kiir in wä dee tɛk kɛ dek ri̱n bɛ nyɔc ciöt di kɛ 10 years to come. No. Min ci duɔth kärɔadɛ ɛn tämɛ ruac kɔnɛ ɛ ɣöö ɛn ɛ ba liŋ jakä Saudi kiɛ ba liŋ ci li̱w. Ɛ kɛn da̱ŋ rɛw di ci duɔth tämɛ. Thilɛ diɔ̱k one, two, three, four. No, min ci duɔth kä ruaadɛ ɛn tämɛ, ɛ Salva Kiir ci lose. Lakin min ci duɔth lɛ ŋu? Ɛ ɣöö hel ɛn ɛ bi jiɛn kɛ jɛ kä Jubɛ. Ɛn ɛ bi jiɛn kɛ jɛ kä Jubɛ jɛn ci duɔth kä ruaadɛ. Tämɛ ka kä plan ɣöö kumɛ ba ɣööth ba naŋ kä Gogrial. I̱ ba kumɛ ɣööth bɛ wi̱diɛn käc. Cɛ dee cɛ bi ba nöŋ Bor. Ci Bor ɛ lo̱. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn kä Riek Gai Kok. Mëë ci Riek Gai Kok, ja̱ŋ dhɔr cual i̱ Duk Wä Jiök kɛnɛ ŋa̱t ɛm, kɛnɛ Jalɛ. Ɛ yɛn, ɛ Nuääri ka benä. Go̱r kɛ wä ba bi nyɔk näk kɛ 1990 wä ca jiök wä dee. Mi la ko dhɔl ko la ruac, including tɛt ɛnan. Dee cu lar riet ɛnan la lar kɛ jɛ kɛn. But ko ci ti rɛy cuɔr ca bi la lar ŋäc lɔt ɛ riet ɛ ca dee lar jɛ. So ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ. A jɛn mɛ jɛn wä duŋ 1991 wä yuɔth Salva Kiir. I mean, Riek Gai Kok. Ca ɣän cia nɛn i̱ warɛgak in di̱i̱t ca gɔ̱r kɛn ja̱ŋ. Ci nɛy thok du nyɔk li̱eŋ ɛ ɣöö bi ni ɛn tämɛ go̱n ɛ ɣöö bi apologize. Wi̱i̱ na ŋɔ̱ŋ kɛ 1991 ŋäc lɔtdɛ. Jɛn the same thing. Tämɛ Salva Kiir cɛ dee wee movement ni kɛɛliw, kumɛ kɛɛliw dee nöŋ Bor a jiök wurɛ ciɛ jɛn. Ji̱n wër kä Barkɛ Dhɛl. Wër kä Barkɛ Dhɛl naŋ ni kumɛ du kä Barkɛ Dhɛl kɛ ɣöö ji̱n nɛy ti diaal ɛ päri na nɛ baŋ, päri baŋ mi ku yɛ thi̱n. I̱ tɔ̱ kɛ jiäŋ pa ku baŋ thi̱n i̱ tɔ̱ ŋu a kuɛ jiäni ji̱. Mi ji̱n naŋ ni kumɛ du kä Barkɛ Dhɛl, naŋ ni dun kä Barkɛ Dhɛl. Mi cɛ lɛ guic cɛ pal thi̱n. Tämɛ cɛ wee dee kɛɛliw, in te kä Jubɛ kɛɛliw. Ba nöŋ Bor. Okay. Ba nöŋ Bor. Ŋäc mi a thar Jubɛ ɛn tämɛ. Ku la wee ci jɛn dee lɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn kualɛ jiön yɛ cu diɛɛr kɛ wee ba wee ɛ nɛnɛ bi na cop kä Jubɛ ni ku ca päli latdɛ. Salva Kiir ci lose already. Min ci duɔth wee bɛ jiɛn ni nɛy. Wen bi Salva Kiir bɛ jiɛn ɛ jɛn ci duɔth kä ruaadɛ. Min ci duɔth jɔr kä ruaadɛ Salva Kiir bɛ jiɛn kä Jubɛ ni. That's it. A ku län kɔn ɛ bum. Ji̱n group dun ɛmɛ ti thi̱n ɛ. Group dun ɛmɛ gaŋ na dɔɔrɛ. Tɛkɛ dee ni kɛ da̱a̱n dhiec ɛ cɛ bi wä inɔ mɔ ko̱r a iwä. No, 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 no. Ruac ni jɛ gɔaa. Ɣän Gatluak ciɛ ran a iwä. Nɛy diaal ɛ lɔ a lɔ guɔ̱rɛ ɣä. Wen a juɔc a iwä cɛ ko̱r cɛ lo̱ni wal. But ɛn täm mi ci a iwä lar mëë la lat kɛ Gatluak cɛ kuak gua̱a̱r ɛ wan thi̱n wan ɛ ti cɛ thok din. Ɣän bä ben bä kɛ join banɛ binɛ jal side by side. Nɛy ti la jäl kɛ kɛɛl tämɛ so far kɛn ko̱r mɔ, you don't know how many people ti cɛ lose already. This is what we want. This is exactly what we want. Junior anu nɛ mɛ mi la baby mo yo. Ɛ ɣän a iwä mɛ cɛ go̱r banɛ nɛ mɛ banɛ wä lat. Okay. But now Junior kä ŋa kɛnɛ ŋa ci te kɛɛl kɛ a iwä ci rɔɔdu mat kɛ kɛ. Ko there is something going on like that. Ci mëë cä dholi dɔa jiö cieŋ i̱ cuɔt da̱ŋ ŋɔŋ kɛ kum lual mi jiɛ jiɛ. Te mɛ ca mac wä cuɔ̱ŋ nhial. Mëë cä gat rɛ buli cä kɛ jiö te mɛ ca mac wä cuɔ̱ŋ nhial. This is what we want. It's not about Riek Machar wala IO wala cunu. It's all about dignity. Ɛ about dignity. Ɛ dignity duŋ Nuääri. Nuäär ba dhil ka̱m raar ri kɛnɛ mɛ wala whether Salva Kiir nhɔk jɛ or not. Nuäär bɛ dhil bɛ raar ri kɛnɛ mɛ. Mi ji̱ ram mi ŋu raar, let's say ɣöö ti kä UK, ti kä United States, ti kä Sweden, ti kä Australia, ti kä Canada, ti a yië gua̱a̱th ti thi̱n. Cäŋ te ni ji̱n kä East Africa wa mi tɛm mi cam kɛ gatdu. A cäŋ bi luäŋni wä bi comment bi gɔ̱r mi bi na encourage. Bi yio̱w dan dhiec tɔ bi telephone bi ɛmɔ yio̱w kɛ wä di kɛ bi comment bi dhil wä gɔ̱r. Mi bi na mi bi nyuɔ̱th wä unity Nuäärä jathin. Kɛnɛ wä raandu mi nana ku support nɛ mɛ lar yɛ yɛ wala liɛŋɛ jɛ gɔ̱r rɔy mɛ. Ram mi nana ku support thiec yɛ ji̱n mɛ cia jɛl kɛɛl yɛn ɛ ŋa kä ko̱r cɛ ben kä Nathɛr cɛ ben wanɛ mɛ. Tämɛ mi ca lar dholi buli ti kɔn dhɔl kɔn kä ca lar dhɔl dɔr kɔn kä ca lar kä Panyijiar kä ca lar kä Koc County kä ca lar kä Guit. Ɛ ɣen nɔmɔ kɛɛliw. Ram mi kuɛl jal kɛɛl ɛ ŋa? Bɛ lari. Bɛ lari. Kɛ wä di kɛ wä Nuäär ɛ kɛɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ci nɛ lar walɛ wä Nuäär ba ka̱m raar ɛ ri kä nɛmɛ. Kɛ wä wec Nuäär ɛ te wuni thi̱n. Division ɛmɛ thil gua̱a̱th na naŋ thi̱n. So it's not about kuäär. Kuäär mi la cɛ Kuoth. Ɛn Gatluak mi ken Kuoth ɛ ca wee ba kuäär dee go̱o̱r min ma pi mɛn wee pal i̱ thi̱n. Dee päl wee ba wee gua̱a̱r ba lätdä kä. Fa ɣän ɛ jɛn gua̱a̱r tɔt ɛ wee pek thi̱n ɛnɔ. Ɣän i̱ yɛn, cakɔ ŋa̱c ɛ gua̱a̱r puli ɛ wee ɛn tämɛ Salva Kiir cɛ ŋa̱c cɛ lose. Cɛ min ci kudoɔ kä ruaadɛ ɛ wee nɛy bɛ jiɛn kä kuäärä. Bɛ na go̱o̱r ɛ wee bɛ suicide bɛ lɛ. A suicide mɔ, mi ci, suicide mi la, ni buɔm mi ti kɔn. Mi a ŋa̱c ɣöö tɛkɛ buɔm mi ba bä lɛl nɛy ti kɔn la lat kɛ suicide. Kä ci security jɛ ŋa̱c, bɛ wä thi̱n, bɛ wä thi̱n ŋuaŋ ba ram ba wä kɛ. This is min lät kɔn in tämɛ. Salva Kiir go̱rɛ wä bɛ suicide bɛ lat kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c, this is end. But kuan cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ wä di, kɛ wä Nuäär kɛɛl. Nuer power. Nuer power cɛ luny jɔk. Nuer power amu la wi̱c jiö. Hä? I̱ mu la lar yɛ Nuer power. Jiö ni ɛ get go to hell. Ko Nuer power mi cɛ ben banɛ so, banɛ gat Junub diaal banɛ ka̱m raar kɛ yɛ. Raan ci jiö Nuer, i̱ mi cɛ tekɛ power i̱ ca lar Nuer ci power mɛ la ŋa̱c kɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ luny jɔk i̱ mi jiö. Jiö ni ram mɔ go to hell. Ko kɔn mi wanɛ wä lar, ciɛ mɛ ca lar panɛ wanɛ, dhɔl ɔ kä kui̱ mi. Ɛn tämɛ ci na bi ri̱th mɛ. Canɛ lar wä tekɛ Junub din ti banɛ wänä. No. Okay? Lar kɔn wä na ba ka̱m raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. And that's it. Fa ji̱n do your part. Mi ti kä UK, mi ti kä Canada, mi ti kä wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn, do your part. Kɔn ni di cakɔ duth thi̱n wanɛ mɛ, ba kɔ our part ba kɔ lät. Run mi wanɛ wä fail, ɛn a ci fail kui̱du. Mi wanɛ wä win, ɛn a win kɛ wä ti thi̱n. Ɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Run mi wanɛ wä fail, a ca lar duŋ mi, cuc wä lar duŋ mi, gat duŋ mi cɛ rɔ cu mat thi̱n ni. No, man rɔ thi̱n now. It doesn't matter wä ŋa ku follow. Okay? Ko mi wanɛ win ba wee wä ti thi̱n. Mi wanɛ wä lose ba wee canɛ ɣɔn. Cɛ nyan. But thilɛ mi cual lose anymore. Thilɛ mi cual lose anymore. Salva Kiir tämɛ ci duɔth ni wä bɛ jiɛn, either bɛ wä Saudi Arabia, bɛ wä Gogrial, bɛ wä wen, jɛn ci duɔth kärɔ. Jɛn ci duɔth kärɔ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power cɛ luny jɔk, whether they like it or not, thilɛ mi bi pen. A wä walɛ ba na ka̱m raar rɛy ri kä. Thilɛ mi pen jɛ wal. Just be part of it. You, cu rɔɔdu cany. Cu rɔɔdu cany. Just be part of it. Thilɛ mi di rɔɔdu mi cany kɛ yɛ cäŋ te ni ji̱n duel yu yɛn ɛ gaat ku ti nyin tiɛni. You are a part of it. Cu i̱ guic i̱ ɣöö ɛ ɣän i̱ cɛ kua wur mi duaaŋ. Ɛ i̱ ɣän ciek, ɛ i̱ ɣän gat mi tɔt, ɛ i̱ ɣän thilɛ ɣä yio̱w. No. Huh? Just be part of it. Thilɛ ram mi thil luaŋ kä community. Deri a ram mi cieŋ mi te ni na gaat ti nyin tiɛni. Dɔ̱ŋ a ji̱ ram mi kɛl kä nɛy ti kɔn ca cɔwkiɛn ca nä. Now ti kɛ gaat ti thil mi bi lɛl. But ŋot i̱ ji̱n part of the society. Ko gaat tɔ you never know run ɛn gaat ti ca ba̱ny piny la rɛɛni ti ri. Ram mi kɛl bɛ wa kuäär run. Cu lɔcdu luär. Tha̱a̱ŋ wuni ti di̱t tämɛ ca gaat kɛ rial yakä tim. Ciën tämɛ tekɛ picture mi a ku run around. Gaat guäl in da̱a̱n diɔ̱k tämɛ ka duel wal kä laŋken. Ciën dhɔriɛn kɛɛliw cɛ niay. Ban ŋot ɛ bi wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wek kɛ wä nhiam. Huh? Bi wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wek kɛ wä nhiam. Banɛ encourage ni rɔ wä a walɛ mi ci ŋaw, mi cɛ ŋaw, put down. Banɛ spirit rɔ banɛ nyɔ lift up, banɛ continue. Bɛ gal a gal wunɛ da̱ŋ diɔ̱k la näk kɛnɛ kɛ cäŋ kɛɛl. Kɛ wä di kɛ wä bi wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gɔaa. Mi wanɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä wä ka̱m raar. Bi raan wä yes. I was so proud kɛ I was part of it. Cu rɔɔdu cay. Be part of it. Be part of it. By all means necessary. It's not about wä bi yio̱w bikɛ yuɔr piny. No. There is so many ways mi bi la part of it. Huh? So bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Ɛ ɣän yɛn rial rɔɔdun kä gua̱n tɛɛr jakä suicide mission. Cɛ lar ɣöö ɛn tämɛ cɛ ca cikɛ duɔl ca la rɔɔdiɛn ɣöö this is the last. Either ca banɛ ɣɔn wɛ kɔn wä nyan ciɛ mi nyan ɛ kɔn ɛ. Ciɛ tämɛ ca kui̱ ca ɣän mi di tha̱a̱ŋkiɛn ɣöö duɔl cɛ na nyan gaarɛ. Ba thäl pä ker kɛnɛ elite ɛ kɛnɛ no yio̱w tɔɔt kɔn banɛ ɣɔn. Okay. Okay. Kuanɛ ɣɔn kɛ kɛ kɛɛl. Nuɔrɛ kɛɛl. Nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr power. Banɛ Junub banɛ ka̱m raar kɛ yɛ. Ram wee jiɔ i̱ mɛ la lar kɛ luk ɛ Nuɔr power. Jiɔ ni go to hell. Kɛ wä Nuɔr power ɛ jɛn binɛ ka̱m ni Junub, Junubin binɛ ka̱m raar ɛ ri kɛn mɛ kɛ jɛ. Thilɛ mëë ya kä pan ya känä. Mëë pan ɛ kap kɛ na kä pa jut nɛy diaal kɔn mändi ruet. Ciɛ wä thäl pa ker mi la lar kɛ mi pal kɛ jaŋ ya dee pal raan. Mändi ruet dir kɛ wä jɛ kä ko̱o̱r. Kulɛ jɛ ko̱o̱r la nyin ŋukä. Dee Nuɔr ɛ cäpɛ nɔmɔ. Nuɔr ni dee cäpä. I̱ bɛ mändi ruet i̱ bɛ kä wi̱caarä i̱ bɛ kɛ naŋ ko̱o̱r. Ciɛ päl jaŋ. Ciɛ jɛn kual ni go̱r wä wei mɛ banɛ ka̱m raar tetdɛ jäŋä. Ɛ? Mändi ruet. Kä da̱ŋ ŋuan ya käp rɛydiɛn. Ɛ? Kä ca ja̱a̱n kɛn ya käp mi ram mi brigadier general. Jɛn ruac ni thok ja̱a̱n wän mɛ kä ŋädɛn. Cäŋ cikɛ luk lar thil ja̱ŋ ba thok dee nyɔl liɛŋ kä ŋuŋu. Rɛy Nuɔrä. Lakin ja̱ŋ mi a nööŋ mi ca käp mi cia cɛm. I don't care. A nööŋ kɛ bɛ bi nyuur rɛy Nuɔri. So bi ruacdä bi cuɔ̱ŋ nɔ. Ɛn yɛn, latdɛ kɛ ti diaal ti man rɔɔdu thi̱n.